Pignat un tammig tamm-ha-tamm 'barzh ar familhoù, partout a base er vro. Hag eo abaoe adal ar bloavezhioù 30 aze bon e vo gwelet muioc'h muioc'h a c'halleg e-barzh ar C'hanadig. Me evitañ eo sklaer e ranker mont d'an dud e brezhoneg hag e lavaro pa gomzomp galleg kaozeomp e galleg, pa gaozeomp brezhoneg kaozeomp e brezhoneg, da lavaret eo brezhoneg yac'h evel ma reer war ar gonter e-kostez Ploueskad ha Menez-Hom. N'on ket bet teu da welet Menez-Hom, bon. Hag ur wech e lavaro c'hoazh ur wech eo gwelet galleg war bezhioù an tud. Bezhioù tud n'o deus morse pedet na komzet nemet brezhoneg yac'h. Peur e furimp? Hag ar wech all e-lec'h reiñ d'ar c'hezeg anoioù diskempenn pe anoioù gallek evel ma reer alies bremañ e vije talvoudusoc'h reiñ dezho anoioù brezhonek. Neuze memes ar Gallaoued, ar Frañsizien hag ar varc'hadourien deus ar broioù all a ouefe raktal diouzh an anv eo al loan deus hon bro. Evel-se e Lanniliz e 'mije anvet Pevarmarc'h, ar Prad, Paludenn, Pont-Krac'h ha Boderezh. Setu ben tud Lanniliz a oar petra ober bremañ ma n'ho peus ket graet. Hag e lavaro ivez ben deskit N'eo ket galleg saout d'o bugale met deskiñ dezho brezhoneg yac'h. Setu ar pezh a a reio gant e vrezhoneg brezhoneg ar vro ha brezhoneg pinvidik. Me maleüruzamant ne gemer ket amzer. A-wechoù war memes frazenn e vez kavet ar memes ger skrivet e daou vod disheñvel. Bon, ne, ne sell ket ha ne deu ket, ne lenn ket en-dro ar pezh a skriv. Ha setu evel-just e ra fazioù. Pe ma chom bout war ur ger p'emañ o tisplegañ un dra bennak e lakae ar ger gallek. Dija ma ne gompren ket eñ pe ma ne oar ket penaos petra 'zinifi n'eo ket sur e ouefe al lennerien petra 'neus c'hoant da lavaret. Setu evel-just eo bet tamallet dezhañ. Eo bet tamallet dezhañ ar mod en doa da skrivañ peogwir bez zo tud 'giz Feiz ha Breizh, 'barzh Feiz ha Breizh an aotrou Perrot, bon e veze klasket memestra skrivañ hein en ur mod tout skrivañ heñvel, pe Kerne pe Leon pe Treger. Sur a-walc'h unan bennak 'noa rebechet da person Treglonou Mat e vije eñ marteze skrivañ klask skrivañ un tammig Ah ben n'ouzon ket piv 'neus lâret me aze e krog doc'htu da feulziñ hag e neuze komañse e neus kroget doc'htu penaos da d'en em petra d'en em gannañ ouzh Feiz ha Breizh. An aotrou Perrot, aotrou Perrot a oa d'ar poent-se kure e Plougerne. E-kichen. Hag e lavar.